apa lah, pokoknya belakangan aja. Lomba mau mulai jam 9:30 nih. Ya benar. Lagi akur berdua nih. Marah-marah mulu. Yang merah lihat deh. Siarin, ditulis 9:30 mulai. Bang Haki 23. Nih dia nomor 23 nih. Nomor 23 nih. 23. Ini belum tahu kalau ini nih, nggak jelas kalau ini. 02 212 Sayoni. 44 Bang Yanto. Pak Yanto 16. Pak Haji Jamal. Om 16. Oke. 16. Oke, 16. Main K. Ini umpannya nih. Salah, yang ini nih umpannya nih. Umpannya salah. Mantap umpannya pakai oncom. Campuran terigu jadinya bakwan. Kosong 2. Dua puluh. Sebelas.
Ini angler Yanto nih. Gak ada. Itu ngadu kapan, Om? Belum naik. Muslim. Jangan terlalu kelihatan meditnya bagus. Nah. Nah, Masjid itu ukurannya sempit. Iya, betul itu. Semoga panjang umur bagus. Sampangan jodohnya lagi. Mocel ternyata dia. Kirain dah. Kalau nikah lagi saya bantu lah 10 dus air. Rokoknya lebar sini, Om. Minum dulu, Lur. Dia seger.
boleh bang. Ini lagi. Babe cakep mancingan nih. Gila nih. Ini kedinya nih. Bakar tuh. Terusan gacor tuh. Kayak Gojek kan biar gacor. Udah tupo, Bang. Umpan asal dimakan. Ocel tuh. Coba sekali lagi, saudara-saudara. Ini umpannya nih. Umpan YouTube, Bang. Facebook. Dicoba lagi. Angin itu bagus. Angin, kenceng kan anginnya. Cakep bener tuh. Sekali sentak langsung masuk ya, Bang. Cakep dia. Masih ngeracik terus. Parah. Makan tuh. Mau ganti pancingan dia. Itu mau ganti pancingan itu. Umpan dengan 3 kali masih Iya. dipancing. Ini babon. Sini satu nih. Babon ini, babon. Babon. Yuk. Katang. Kan katang nih. Buset. Mantap. Nabrak dong. Tuh, orang di sini tadi. Tinggi dong, mas orang langsung kayak ini. Pede. Gede banget, Bang. Gede bener dah. Nih, gimana sih turunnya babon kecil? Kirain babon. Iya, mau dimangatin aja. Orang turunnya babon,
Hasan Rio lah. Oke. Oke lanjut Bang Gus. lima.
nimbang. Parah ya, Mas nggak mau nimbang. Oke, cakep. Mantap bener ya. 6 kilo. Buset, gede bener. Oke, 5825. Wah, mantap sih. 14 ekor. Masih narik lagi tuh. Jadi closingannya gimana nih? Nah, apa yang mau disampaikan? Anyep loh. Oke, kita akhiri saja perjalanan.